Сондықтан дәл өзіңе дара күйе, талайлар табанасты тайып кетті, жазықсыз жамылғанда қара күйе. Қастықпен жұқтырғанда аққа қара, жанына жәрдемші болып қатты қала. Жарыққа алып шықты азаматты, армия адамның ақтабаға. Жерімді қорғаймын деп жат табаннан, жанаға азба сенің тартқан налаң, дін Мұхаммед қазақтың даңғылы деп, мен бүгін жер жүзіне мақтан аламын. Біздің ұрпақтарымыз мәңгі мақтан аламын.